Terima kasih pada Teungku. Jinoe geutanyoe tatamong dalam pertanyaan, na padum boh pertanyaan nyang geutanyong lé netizen. Yang pertama itu berkaitan dengan bateue puasa dan sebahagian bunoe ka lheueh jaweueb jawaban, yaitu apa hukumnya gosok gigi saat berpuasa. Nyan nyang pertama, Gurée. Silahkan, Gurée. Ti meh takalon umpama bak jiôh lam matan Takrib bak masalah siwak. Siap. Illa ba'da zawal. Di meusugoe jeuet, keuteuntuan lagée bunoe. Kira-kira bék teu'uet ie nyan sigohlom zawal nyan, sigohlom luho lah. Nyan huköm jih hana makruh. Lheueh luho, ba'da zawal makruh. Kemudian na dalam meureumpok bahwa ikhtar Imam Nawawi, Imam Nawawi geupiléh hana makruh. Di kondisi-kondisi payah takalon syarat lé, secara umum lé tanyoe kalon, tanyoe kon takalon meudeh, tareumpok secara umum berarti teukeudi na keadaan-keadaan yang menyebabkan umpama terlalu mubé dan lain sebagainya atau ingin hadir bak acara. Nah, na teumpat mat. Dengan catatan lagée bunoe, bék enteuk lheueh tapakai ubat igoe, sisa-sisa ubat igoe nyan hana gleh takumur-kumur, teu'uet ie-ie. Nyan lagée nyan kiban. Nah, meunyoe lagée nyan, leubeh rayeuk fatal jih, leubeh rayeuk mafsadah jih. Inti secara umum, sikat igoe nyan sigohlom luho hana makruh, jeuet, lheueh luho makruh, ba'da zawal. Meunyoe hana sapeue-sapeue, hana hal nyang tinggai ubat igoe nyan, nyan lagée nyan huköm jih. Tapi meunyoe na teu'uet sapeue-peue bunoe, nyan kon gara-gara sikat igoe, gara-gara sisa ubat igoe bunoe teu'uet. Ha, mungkin lagée nyan. Di benda suci yang lain. Ya, walau benda suci yang lain. Ha. Yang kedua, seseorang meninggal sedangkan ada puasa yang belum diqadha. Apa yang harus dilakukan oleh ahli waris yang ditinggalkan mayit untuk orang yang meninggal puasa tersebut? Nyan, bak masalah, berarti masalah ureuëng ka meuninggai. Berarti kasus jih na padum-padum pat, tanyoe kalon. Sidroe ureuëng roh masa udeb na tinggai puasa. Nyang tinggai puasa nyan deungon keuadaan udhur. Udhur. Kemudian puléh. Lheueh puléh nyan gadôh udhur, arti jih na teumpat geuqadha. Hana geuqadha lom. Atau tinggai gara-gara hana udhur ju. Nyan bagi ureuëng nyang tinggai kon gara-gara udhur, maka sama ngon kasus bunoe. Tinggai udhur, teumpat qadha, hana qadha. Nyoe huköm jih wajéb bayeue fidyah. Pat geucok fidyah? Min tirkatihi, dari peuninggalan si manyét. Ti lé ureuëng meuninggai nyan meunyoe na geukeubah harta, ahli waréh bri teupeu. Meunyoe na kasus lagée likot bunoe, maka nyan ureuëng nyan dibalek daripada enteuk na peundapat nyang bahwa iqadha puasa lé ahli waréh ataupun yue bak ureuëng laén deungon keuteuntuan izin. Nyan nyang peugah bak masalah fidyah. Fidyah. Bila ureuëng nyan meuninggai, maka wajéb ateueh ureuëng nyang lagée kasus bunoe. Seulama puasa na tinggai puasa geuh. Puasa tinggai nyan gara-gara beu-o droe, gara-gara bakhé droe geuh. Kemudian meuninggai geuh, nyan wajéb bayeue fidyah. Atau tinggai puasa gara-gara sakét geuh. Puléh, lheueh uroe raya puléh. Haji puléh. Kemudian buleuen Maulud puléh geuh, sampai buleuen Rajab, Syakban puléh. Trok puasa lagée teuk, umpama bah buleuen Syakban meuninggai habéh umu geuh. Watée likot na peuluang nyang mungken geuqadha, tapi gohlom meuqadha. Nyan wajéb di ureuëng nyan bayeue fidyah siuroe 1 mud. Nyang 1 mud dalam gambaran geutanyoe, beda para ulama dalam peunentuan geuhitong geukalkulasi jumlah jinoe. Na nyang peugah 7 on, na nyang peugah 8 on. Bak 8 on nyan kana ihtiyat lah. Ha, pasti. Berarti siuroe. Nyoe pembahasan bak kasus lagée bunoe nyoe huköm fidyah wajéb. Maka lé ahli waréh meunyoe lagée bunoe kasus lagée nyoe, bak ureuëng meuninggai lagée nyan, nyan meunyoe na harta peuninggalan, beugeuteupeue bahwa nyan na jatah fakir atau jatah miskin. Hanjeuet geucok mandum ma. Payah keubah jatah, nyang geucok jatah gob. Sama lagée ureuëng umpama trok jakeuet han geuboh jakeuet. Alah luwa tadroe keumu'un, umpue droe surah ureuëng mublang. Ya. Nyan taseupho geucok. Geupajoh jatah fakir dan miskin, ata jakeuet bunoe. Ya. Artinya bak perkara ureuëng nyang ka uzur, nyang namun na ureuëng nyang hana sanggup puasa lagée contoh ureuëng tuha ka tuha brat that, ka tinggai puasa. Nyan peue sama payah bayeue fidyah ureuëng? Meunyoe meutuléh meureumpok lagèe nyan. Ureueng, contoh ureueng nyan ka sepuh lanjut usia, hai puasa lé. Maka bak ureueng nyan hana wajéb qadha, tapi wajéb fidyah. Nyang bayeue ahli waris cit. Meunyoe na harta droe, bak harta droe beuteubiet. Ha, meunyoe surah ureueng bunoe hana harta droe kan, hana, bunoe meusti keudi ureueng nyoe bak surah bunoe peuteubiet fidyah bak harta droe. Keudi hana harta, nyang laén masalah. Ya. Meunan bak kasus bak ureueng tuha bunoe, meunan cit ataupun muda, tapi geuh awai keunong sakét geuh. Dikeudi lé Tuhan ngon an memang awai sakét secara umu usia muda that, usia balia that. Ya. Tapi bak adat sakét nyang han puléh lé. Nyan sama lagèe ureueng tuha nyang ka lanjut usia, hana wajéb keu qadha. Ya. Kemudian pertanyaan yang terakhir, apa boleh berbuka puasa untuk orang yang kerja berat atau boleh untuk tidak berniat puasa dari awal? Ya. Ti na sidroe ureueng keureuja hék. Gara-gara keureuja hék nyan peue jeuet buka ataupun memang dari phon ju nyang rencana jeuet hana puasa? Ya. Nyang pertanyaan terakhir. Ya. Karena beda nek kan, hana puasa phon kon ngon jeuet buka beda. Buka beda. Salah-salah, ha. Salah-salah ureueng. Dia nganggap, apa ya? Hai lôn ngon keureuja brat, Éléh puasa. Puasa aju beungoh kon ngon geuti jih. Nyan surah awai-awai meusén kumukoh atau meusén beurontok, sambilang dijik beurontok, dijik iya. Dijik jerigen. Iya, jerigen. Ya, nyang gibang kah. Nyan nyang meureumpok keu meunan. Keureuja brat memang na. Meutuléh dalam kitab, teukeudi memang ureueng nyan geukeureuja brat, na syarat, na keuteuntuan. Le syarat-syarat jih. Meunyoe seb syarat dan keuteuntuan nyoe rujukan nyoe umpama lam kitab Bughyah Al-Mustarsyidin. Meunyoe na syarat nyoe baru jeuet. Jeuet peue? Jeuet buka, kon jeuet hana puasa. Di malam nyan niet lagèe gob, lagèe biasa. Malam nyan, baru buka. Maka di antara syarat, takalon pertama lé. Pertama, wal hasilu kama yu'lamu min kalamihim sittah. Enam syarat. Urutan yang pertama, la yumkinu ta'khir amal ila Syawal. Han mungkin tapiseuk keureuja nyan lheueh Syawal. Nyan han mungkin. Ha. Hanjeuet keureuja, hanjeuet keureuja lheueh uroe raya. Dah han mungkin keureuja malam. Wa ay yata'azzara al-amalu lailan. Hanjeuet malam nyan hanjeuet teukeureuja. Man nyang cumcor keujeuet malam lampu-lampu. Ya. Ka bata keujeuet nyoe keu bab laén pertama secara hukum nyang tanyoe kalon lagèe bunoe. Rujukan tu beda-beda. Nyoe nyang tanyoe kalon dalam kitab Bughyah. Kitab Bughyah na nam boh syarat. Kon mutlak enteuk gét sama ureueng geupeugah mutlak aju teuh nama keureuja ureueng keureuja ka jeuet buka puasa, ka jeuet hana puasa, padahai kon. Jeuet buka. Jeuet buka. Ha, nyan nyang keu lhèe, keudua bunoe hanjeuet piseuk malam. Phon hanjeuet piseuk lheueh Syawal, keudua hanjeuet piseuk malam. Keu lhèe, pekerjaan keureuja nyan nyang babet jih brat. Keureuja brat. Nyang musyakkah, musyakkah untuk puasa mungkin han ék puasa. Ha, nyang keuteuntuan. Meukeuntuan dua boh bunoe dah. Ya. Keuteuntuan dua boh bunoe dah meunyoe hana. Ha. Nyang keupeuet, urutan keupeuet, bak urutan keupeuet bak ureueng bunoe, wajéb geuniet lagèe niet biasa, ay yanwiya lailan. Maka kon surah hana puasa pun kon. Jadi hana puasa ngon jeuet buka beda. Beda. Meunyoe hana puasa, contoh ureueng sakét malam laju. Malam meugreb pun sakét, nyan jeuet ureueng nyan. Hana geuniet puasa karena sakét geuh. Ya. Sawo nyan sakét geuh. Ya. Meunyoe surah ureueng keureuja, kon meunan. Malam nyan ay yanwiya lailan wa yusbiha shaiman falam yuftir. Berarti ureueng nyan malam nyan niet lagèe gob. Hana dibeungoh kon jak tiji ie lam jerigen, nyan hana ceurita. Wa yusbihu, watèe beungoh nyoe, beungoh keuadaan ureueng nyan shaiman, beungoh mantong puasa. Fala yuftir. Dah hana buka. Illa inda wujudil udhur. Pajan geubuka, seb syarat dak tabunoe, tabunoe likot lé. Seb syarat hai geuteun lé. Ya. Ha, meunyoe hana seb syarat nyan hana ceurita. Ha, peue keureuja, duek-duek. Santai-santai. Santai-santai. Ka puasa, alasan keureuja. Nyan ék jeuet rot keureuja han. Kemudian watèe ka geubuka, teukeudi seb syarat bunoe geubuka. Nyan geubuka nyan geuniet adalah rukhsah. Wa ay yanwiya at-tarakhus. Niet buka nyan adalah untuk rukhsah, jeuet buka meunyoe memang na keureuja brat nyang keuteuntuan-keuteuntuan lagèe bunoe. Nyan. Nyan urutan keulima nyoe. Nyang urutan terakhir, urutan di antara terakhir ureuëng nyang buka bunoe, tujuan bunoe nyoe kon untuk peuringan-ringan puasa, memang awaknyan inan teumpat keureuja. Hingga pajan jeuet geubuka puasa, kon seumata-mata awaknyan geujak buka berarti geubék payah puasa, kon nyan. Ti na nam boh syarat nyan. Meunyoe na di antara nam boh syarat nyan, leungkap nan syarat nyan, maka bagi ureuëng keureuja bunoe, nyoe malam jeuet keureuja. Mah na keureuja malam ngai, peureulée bék puasa. Nyan silapeh nyang ka tanyoe teupeue dan óh muphom tanyoe. Nyan hanjeuet. Hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet. Hanjeuet buka. Peulom puasa. Peulom na rencana peugah hana puasa. Puasa. Sehingga geukait, "فحيث وجدت هذه الشروط أبيح الفطر، سواء كان لنفسه أو لغيره، وإن لم يتعين." Pajan-pajan mantong ureuëng nyan na keuteuntuan syarat lagée bunoe, kon jeuet hana puasa. أبيح الفطر. Jeuet buka. Jeuet buka. Man teukeudi hana syarat, وإن فقد الشرط. Teukeudi hana keuteuntuan syarat bunoe saboh mantong. Nyang kiban? أثم. Berdosa. إثما عظيما. Berdosa dosa rayeuk. ووجب نهيه وتعزيره لما ورد. Dan ureuëng nyan wajéb mita teupeue, dan wajéb teupeugah, wajéb teupeutée bagi ureuëng nyang na hak, nyang na wewenang, nyan wajéb teupeutée. Kesimpulan berarti, memang na ketentuan bahwa ureuëng keureuja brat jeuet buka puasa. Jeuet buka. Ya. Meunyoe jeuet hana puasa kon, jeuet buka deungon syarat beuna seb ketentuan-ketentuan bunoe. Bila hana seb ketentuan, maka huköm jih hanjeuet. Ladôm ureuëng bak geudeungoe, hai kan jeuet ureuëng keureuja brat buka puasa. Sama lagée contoh, tadeungoe ureuëng tahkim-tahkim, wali hakim nyan umpama, nah. Nyan sekedar geudeungoe tok, peulaksanaan ketentuan hana. Ya. Tem geudepu tok. Ha. Nyoe peureulée bab nyoe. Peureulée arti jih, na pembahasan bahwa ureuëng keureuja brat, nyang brat keureuja nyan keu jeuet geubuka, na. Catatan, bila leungkap ketentuan syarat nyang boleh. Meunyoe hana leungkap, hanjeuet. Hanjeuet. Ha, nyang kesimpulan jih lagée nyan. Ha, terima kasih pada gurée nyang ka lheueh neupaparkan leubeh le daripada nyang taharapkan, insya Allah beujeuet keu ileumé dan bermanfaat. Dan geutanyoe pada inoe, geutanyoe akan tameurumpok lom ukeue. Silahkan teungku-teungku teumanyong bak kolom komentar ataupun di IG Teungku Dosen. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.